ekero konyoro Kongo gutangaza nge president ya 2027 Matiang'i bon ipara idaraja nesaregete ya Nyamache to kunyara kogenda urigererie president ya maisa maiso omatenga rais idaraja negwetaria koranje beke supplementary budget nkego etorosire idaraja to kunyara kiagaro gusoka okubodunga tayari mwatangazire mugwate president ngao bono re president yekoro gento kieke ebakonye. That's why on my own wisdom une secretary general ya UDA Kisi nkori request ya bagusiba minto nturakana murenga ariyo ito se nturakana mwano ito twensi pito sono muno tobeka mache muno tokirekiri totebye serikali en placing a obogambi ninu mubwate dokonye una bagere babigita mache muno bonsi pipa katebe serikali ere yetokonye so that nalio muchumbara anyare kurigirira ne serikali iga atebase pale bwato bokomu nalio anyare ko ena nobole mu abekira bantestima nalio anyare ko face minister ya mache abekira banta mache lakini ochake gutangaza kuralia presidential candidate ino bono iga ya 2027 to kunyara ku face na kiga ko era goikonya uru mujumbo uri okwane serikali biya kirami kiri kinyinge boy goikonya uru mujumbo uri otari gukwane president biyo kono gwake egetulinga enyagete president candidate ya 2027 to konya nonera migo itaboy mheshimiwa